Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang, maluhod po sa pagpamibikan orasyo imperata. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan na sinautoban sa imong kabotan na atamano ng kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig kan tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamumoto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po, Domingo de Ramos, dapit sa pasyon kan kagurangnan. Idulot po niya to ang mga intensyones kan lambang saro na uya digdingon yan. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Punan niya tuan sa tuyang selebrasyon sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo ka boss. Asin sa imong Espiritu. Maray na hapon sa indo ka boss mga tugang. Marahay na hapon man po sa imo po. Ako unta an sa tuyang mga kasalan, nganing magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, taragkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan,
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, sa pagpaarog kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katawuhan, hinimo mong manitawo an sa mong paraligtas asin magpasan kan krus. Kaugaying warasan na magkaniw kaming makanuod kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit din mga kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, ginuno sa ikatalong awit kan surugoon ni Yahweh. Mas kinangani, nasasambit, ini sa kapiyastahan nin pagbunyag kan sa tong kagurangnan. Bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoon nin kagurangnan. Siya daw katiponan nin tao, ang Israel na banwaan nin Diyos. Siya daw ang hadi kaidtong panahon o ang Mesiyas na maabot. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurangnan Diyos nagtao sako sa disipulong dila, tanganing magtagal sa paghingowang maghatod nin tataramon sa pagalpagal. Pinukpukaw niya aga-aga, pinupukaw ang sakong talinga, tanganing magdangog siring sa sarong disipulo. An kagurangnan Diyos binuksan ang sakong talinga, asin dai ako nagtumang, ni nagsibog. Ang sakong likod itinao ko sa mga parahampak, asin ang sakong pisngi sa mga parabugnot. Ang sakong lalawgon dai ko tinahuban sa insulto, asin lutab. Ang kagurangnan Diyos tatabangan niya ako, kaya dai ako napahamak. Kaya pinagi kong sulpak ang sakong lalawgon, asin aram ko na dai ako mapapasupog. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Ang gabos na nakakahiling sako, nag-uulog-ulog sako, tinitiwi an ngimot, kinuyong-kuyong an payo. Naglaom siya sa kagurangnan, siya ilinigtas niya. Siya agawon niya, kun siya buot kan kagurangnan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin mga ayam, lupo nin mga maraot, naglikos sako. Linabot nindaan sa kong mga kamot, saka mga bitis. Mabibilang ko na ang gabos kong tulang. Minamasdan ninda ako, asin minamaan maanan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Binaranga ba nga ninda sa inda at sa kong mga gubing, asinan sa kong bado, sinugalan, alagad ika kagurangnan, dai ka nagrayo. O kusog ko, paghumari sa pagtabang sako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Isasaysay ko at sa imungaran sa sakong mga tugang, sa tahaw kan katiriponan o umawon ta ka. Mga may pagkatakot sa kugarangnan, mag-umaw kamo sa iya, o gabos na kapag arakian ni Jacob, magpamuraway sa iya. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Sa ikadawang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan kan kagurangnan na nagtitio sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnoan niya ang satong kasumbikalan. Siring man, ipinagrorokyaw kan awit na ini ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa yaon sa forma nin pagka-Diyos, dai siya napahona na makapantay ang Diyos, na sa Salomon, kundi nagpakadai sa sadiri. Inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tao, asin sa anyong sayod na tao. Nagpakumbaba sa sadiri, nagmakinuyog-koyog sagkod sa kagadanan sa krus. Kaya orog man siyang ilinangkaw kan Diyos,
asin iwinara sa iya ang ngaran, na labi pa sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod magluhod, ang langit nun, ang daga nun, asin ang taga-irarom kandaga, asin ang gabos na dila magrokyaw. Kagurangnan si Jesucristo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Pasyon ni Jesucristong kagurangnan, susug kay San Lucas. Kan oras na nagtukaw siya, kaiban niya ang sa iyang mga disipulos, nagsabi siya sa inda, Maigot kong minamawot, magakan kay ning Pasko, kay banindo, bago ako magsakit, ini nagsasabi ako sa indo, day na ako kay ni makakan sagod na mautob sa kahadean kan Diyos. pagkuakan kalis, nagpasalamat ay sinagsabi, Ako ay ni asin hirasan nindo, ta nagsasabi ako sa indo, di ako mainom pun ngunyan kan bunga kan ubas, sagod na magabot ang kahadean kan Diyos. dangan pagkuanin tinapay, nagpasalamat, binaak asin itinaos sa inda na ansabi, Iniyan sa kong hawak na itinatao para sa indo, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. siring man ang kalis, pakapamanggi na ansabi, Ining kalis, iyon bagong tipan na sa kong dugo, na pinapabulos para sa indo alagad uya, an kamot kan pasaluib sa ko, kaiba ko sa lamesa, an aki kan tawo, naglalakaw mananggad susog sa nakatalaga, alagad sa tawong iyan na pasaluib sa iya. asin sinda nagpuon pagharapot-haputan kung si Isay kaya sa indaan magibo. Nagkaigwaman sa indanin turusayan, si Isay sa indaan mabilang na urog kadakula. Nagsabi siya sa inda, Ang mga hade kan mga hentil nagsasakop sa inda, asinan may kapangyarihan sa inda, inaapod na mga paragibong marhay. Kamu bako siring, kundi an urog kadakula sa indo maging siring sa nguhod, asin ang leader sa indo magiging siring sa naglilingkod. Ta si Isay an urog kadakula, ang nagtutukaw sa kakanan o ang naglilingkod. Bako ang nakatukaw, ako sa tahaw nindo siring sa naglilingkod. Kamo ang nadamay sa ko sa mga pagsugot sa ko, asin ako balaog na nagtataw sa indo siring na balaog na nagtataw sa ko an sa kong amaning kahadean. Tanganing magkakan kamo asin mag-inom sa lamesa, sa sakong kahadean, asin matukaw kamo sa mga trono sa paghukom sa 12 tribo nin Israel. Simon, Simon uya, hinagad na gayo kamo ni Satanas, tanganing saligsigon siring sa trigo, alagad pinangadji taka, tanganing day magluyaan sa imong pagtubod. Asin ika, pagbalik mong gayo, parigunaan sa imong mga tugang. nagsabi sa iya, Kagurangnan, andam ako magdanay sa imo, minsan sa bilangguan, asin sa kagadanan. nagsabi siya, Sinasabihan ta ka Pedro, day maturaw kunyan ang sulog, sagod na makatulong mo akong negaran na midbid mo ako. nagsabi siya sa inda, Kan suguon ko kamo na mayo nin pitaka ni supot di sapin, kinulang kamo, nagsimbag sinda. Day lamang. Kaya nagsabi siya sa inda, alagad gunyan anigwanin pitaka, magdara, siring man anigwanin supot, an mayo magpabakal kan sayang alikboy asin magbakal nin minasbad. Ta nagsasabi ako sa indo ining sinurat kay puhan mautob sa ko siring, sa mga kriminal ibinilang siya, tandapit sa ko igwanin katapusan. alagad nagsabi sinda,
Kagurangnan, uya, igwadigdi ninduwang minasbad. Nagsabi siya sa inda. Tama na iyan. Pagluwas, naglakaw siya, susog sa kaugalian, pabukid kan mga olivo, asin nagsunod sa iyan mga disipulos. Pag-abot sa lugar, nagsabi siya sa inda, distansya nin sarong daklag nin gapo. Nagluhod, asin namibi na ansabi. Ama, kun buot mo, palihisa sako an kalis na ini. Alagad bako an buot ko, kundi an sa imo an mangyari. Nagpahiling sa iya ang sarong anghel hali sa langit sa pagpakusog sa iya. Sa dakula niyang pag-agoniya, nagpamibi nin orog kaigot. Tara, an sa iyang mga ganot naging siring sa mga tagdo nin dugo na nagdadalihig sa daga. Pagbuhat hali sa pagpamibi, nagdalaw siya sa mga disipulos as sinaabtan sinda na nagtuturog sa gabat kan kamunduan. Nagsabi sa inda, Taano ta nagtuturog kamo, buhat asin magpamibi, na day mahulog sa sugot. nagtataram pa siya, uya, katawuhan, asin an inaapod na Judas, saro kan 12, nanginginotan sa inda, asin nagrani ki Jesus, tamahadok sa iya. Nagtaram sa iya si Jesus. Judas, sa hadok ipinapasaluib mo an aki kan tawo? Pagkahiling kan mangyayari, nagsabi si mga nasa palibot niya. Kagurangnan, titigbasun mi nin espada. Tinaga ang saro sa inda, ang surugoon kan poon na padi, asin napalungan ini kan tuong talinga. Simbag digdi, nagsabi si Jesus. Pabayai, sagkod sa nadyan. Dinutan niya sa iyang talinga, asin pinaumayan siya. Nagsabi si Jesus sa mga nagduman sa iya, mga puon na padi, mga general, asin mga gurang. Siring sa pagdagsang sa sarong tulisan, nagluwas kamo may espada asin badas. Arwal daw yaw nako sa indo sa templo, asin din nindo ibiningat an sa indo mga kamo tumang sako. Alagad ini an sa indong oras, asinan kapangyarihan kan diklom. Pakadako pa, dinara siya, asin ilinaog sa harong kan puon na padi. Si Pedro nagsusunod sa harayo. Palibasa, nag-amak sindaning kalayo sa tahaw kan looban, asin nagtukaw sa palibot. Nagtukaw si Pedro sa tahaw ninda. Nahiling siya nin sarong uripo na babae, nakatukaw sa may ilaw, tinuruhukan asin sinabihan. Ang tawong ini kaiba kaidto. Alagad siya nagnigar na ansabi. Dai ko siya midbid babae. Dai nahaloy pakatapos, saruman, pagkahiling sa iya nagsabi. Ikaman saro sa inda. Alagad nagsabi si Pedro. O tao, bako ako. Pakalis nin masarong oras, may saro naman na nagpirit na nagsabi. Sa katotoohan, ang tawong ini kaiba man kaito, taga Galileo man. Alagad nagsabi si Pedro. Tao, dai ko aram ang tinataram mo. Tulos, mantang nagtataram pa siya, nagturaok ang sulog. Ang kagurangnan, pagbirik, hiniling si Pedro nin tutok. Asinaromdoman ni Pedro ang tataramon sa iya kan kagurangnan. Bago ang sulog maturaok ngunyan, makatulo mo akong ninigaran. Asin pagluwas, mapait siyang nagtangis. Ang mga lalaking nagbabantay kay Jesus, kinakalawagan siya asin hinahampak. Tinatakpan sa mata asin hinahapot na ansabi. Hulae, sisay ang naghampak sa imo? Asin dakul pang ibang mga bagay ang itinataram sa paglanghad sa iya. Kanal daw na nagtipon ang mga gurang kan banwaan, ang mga puon na padi asin mga skriba. Dinara siya sa saindang sanggunian asin sinabihan. Kung ika ang Kristo, isabi mo sa mo. Nagsimbag siya sa inda. Kung magtaram ako sa indo, day kamo matubod. Kung maghapot, day man kamo masimbag. Alagad pun ngunyan, an aki kan tawo matukaw sa too kan kapangyarihan kan Diyos. Nagsabi ang gabos. Kung siring ika ang aki kan Diyos, Nagsabi siya sa inda. Kamo ang nagtaram, ako. Alagad sinda nagsabi. ano pa ang kaipuhan tang saksi? Nadangog taman sana ang hali sa iyang nguso. Nagtindog ang bilog nindang aripumpon asin dinara siya ki Pilato. Nagpuon sinda pagsumbong laban sa iya na ansabi. Ang tao ina ko anya mong nagpapalagalag kan sa tong nasyon.
Inuulangan buwis ki Cesar, asin nagsasabi na siya ang Kristong hade. Naghapot sa iya si Pilato na ansabi. Ika ang hadi ikan mga Hudiyo? Nagsimbag. Ika nagsasabi, Nagtaram si Pilato sa puon na padi asin sa mga katawuhan. Mayo akong nako ang dahilan sa tawong ini. Alagad nagpirit sinda na ansabi. Sinusutsutan niya ang banwaan sa pagtutukdo sa bilog na Hodea, puon sa Galilea sagko digdi. Si Pilato pakadangog kaini, naghapot kun ang tawo Galileo. Pagkaaraming gayo nasakop siya kan otoridad ni Herodes. Ipinadara siya ki Herodes na yaon man sa Jerusalem kan mga aldaw na idto. Si Herodes pagkahiling ki Jesus, naugmang gayo, tahaloy ng buot niyang mahiling siya. Huli kan mga nadangog niya dapit sa iya. Asin naglalao makahiling ninsarong tanda na gibo niya. Hinapot siya dapit sa dakol na bagay, alagad siya mayong isinimbag sa iya. Nagtitindugduman ang mga puon na padi asin mga skriba, makusog na nagsusumbong laban sa iya. Dinuhagi ni Herodes kaibakan sa iyang hukbo asin kinalwagan. Binadoan siya ni nakakasulang gubing, dangan ipinabalik ki Pilato. Naging magkatuod si Herodes asin Pilato kan aldaw na ito, tadati pagkaiwal sinda. Si Pilato pinatipon ang mga puon na padi, ang mga namamayo asinan banwaan, nagsasabi sa inda. Dinara nindo sako ang tawong ini siring sa sarong nagsusutsot sa banwaan na magrebelde. Uya, sa kuyang siniyasat sa atubang nindo asin mayo akong nako ang kaso sa tawong ini, dapit sa mga isinumbong nindo laban sa iya. Ni si Herodes, ta ipinabalik siya sa to. Uya, mayo siyang naginibo, nasukat sa kagadanan, kaya pagkahampaka, bubutasan ko siya. Sarabay na nagkurahaw sindagabos na ansabi. Halea siya, asin butasi sa mo si Barabas. Ang Barabas na ini pinabilanggo unong kansarong sedisyon na nangyari sa syudad asin sarong panggadan. Giraray nagtaram sa inda si Pilato, buot butasan si Jesus, ugaring nagkukurahaw sinda na ansabi. Ipako siya sa krus! Ipako siya sa krus! Ikatulong beses nagtaram siya sa inda. Anong maraot ang ginibo ka ini? Mayo akong nakuha sa iyang dahilanin kagadanan, kaya hahampakon ko siya asin bubutasan. Alagad sinda nagpipirit. Sa makusog na tingog, hinahagad ninda na ipako siya sa krus. Asin urog na nagkukusugan sa indang mga tingog. Si Pilato buot na mangyari ang sa indang kahagadan. Binutasan niya itong huli sa sedisyon asin panggadan. Ipinag-apon sa bilangguan na hinagad ninda. Alagad si Jesus ipinaubaya sa indang buot. Kan ihatod siya sa bilangguan na hinagad ninda. Alagad si Jesus ipinaubaya sa indang buot. Kan ihatod siya dinakop ninda ang sarong lalaki na angaran Simon, sarong si Reneo, na nagpupuli hali sa uma, asin isinangat sa iya ang krus, tanganing paksanon sa hudya ni Jesus. Sinusundan siya ninda kulang aripumpon kan banwaan, asin mga babae na nagtutubtub kan daghan, asin ipinapanambitan siya. Pagsalingoy sa inda, si Jesus nagsabi, Mga aking babayi nin Jerusalem, di kamo magtangis huli sako, kudi magtangis kamo para sa induman sana, asin para sa indong mga aki. Huli tamabot ang mga aldaw na masabi kamo, paladan ang mga baog, asin ang day nangangaki, asin ang mga daghan na day nagpapasuso. Dangan mapon sida pagsabi sa kabukidan, tumpagi kami, asin sa kabuludan, tambo ni kami. Huli takon ini ginigibo ninda sa labas na kahoy, sa alang ano daw ang mangyayari. dinaraman ninda duwa pakatawo, mga kriminal, tanganing sabay sa iyang puhuon. Kan makaabot na sinda sa lugar na inapod bungo, duman ipinako ninda siya sa krus, asinan mga kriminal, saro sa wala, saro sa too. Alagad si Jesus nagsasabi, Ama, patawada sinda, taday ninda aram kung ano ang ginigibo ninda. sa pagbaranga-banga sa inda kan sa iyang gubing, nagripa sinda, nagtitindugduman ang banwaan, nagtatanaw,
Ang mga namumuno nag-uulog-ulog sa iya na ansabi, An iba ilinigtas niya. Iligtas niya an sadiri, kun siya an Kristo kan Diyos, an pinili. kinakalawagan man siya kan mga soldados na nagdudurulok, dinudulutan siya nin suka asin sinasabihan, Kung ika an hade kan mga Hudiyo, ligtasan an sadiri. igwanin isinurat sa iyang pamayuhan, ini ang hade kan mga Hudiyo, saro kan mga nabibitay na kriminal, na naglalanghad sa iya ang sabi, Bakong ika an Kristo, ligtasan an sadiri asin man kami. Nagsimbag si Saro asin sa pagsagwi sa iya nagsabi, Da ika lamang natatakot sa Diyos, ika na nasa siring man na kondenasyon, kita tama na sinilutan, tanasa puta ang mga sukat sa mga gibuta, alagad ini mayong maraot na ginibo. nagsabi, Si Jesus girumduma ako pag nakalaog ka na sa imong kahadean. nagsabi sa iya, Amen, nagsasabi ako sa imo, ngunyan makakaibata ka sa paraiso. haros udto na, asin nagdiklom sa bilog na daga, sagkod 3:00. Napinaw ang saldang, asin ang belo kan santuario, nagisi sa tahaw. Pagkurahaw nin makusog, si Jesus nagsabi, Ama, sa imong mga kamot, ipinapaniwala ko ang sa kong espiritu. pagsabi ka ini, nautsan. Maluhod sa lipot na panahon. Matindog po. Talagang ang tawong ini suripot. Ang gabos na mga katawuhan na nakitipon sa tangod kan tatanawon na ini, nakasaksi ka nangyari, asin tinutubtuban sa indang mga daghan, nagpuruli, nagtitindog sa harayo ang gabos niyang kamidbid, asin mga babae, na nakisunod sa iya puon sa Galilea, hinihiling ini. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Imo Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Maray na hapon po. Nangiturog na kang pasyon. Ngunyan po pinagpupunan niya to sa tuyang taunan na pagselebrar kang Semana Santa. Ining Holy Week. No? Nagkapirang aldaw na kung saan binabalikan niya to ang nangyari duman sa ultimong parte kan pagministro ni Jesucristo asin man sa iyang misteryo Pascual na iyoan pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Kung hilingon niya to ining taon-taon niya tong ginigibo, mapapahapot kita, ano ang importansya kang Palm Sunday? O kaya ano man ang importansya kan bilog na semana na selebrasyon niya to kay ining Semana Santa? Ano ang pinagseselebrar kay ini? Tanganing simbagan niya to ang mga hapot na iyan, magayon na kwaunta ang saro sa pinaka-familiar, i-consider niya to ang saro sa pinaka-familiar niya tong eksperyensya. Ang eksperyensya nin paghalat. Kasubago, nagdadangog kita, naghahalat kitang matapos na, takigan na siguro suibakan sa indang tuhod. Ang paghalat pa no, saro sa eksperyensya niya to urual daw. Sa satuyang buhay. Ang paghalat sa pinaka-ordinaryo na eksperyensya niya itong mga tao. Minahalat ba kita pag nagsasap na kan maluto? Alangan man na pasanayan, kaunon muna. Di pa yan luto. Minahalat kita na maglipot din kadikit ang kape na sa tuyang iinumon. Minahalat kita na mag-alas 5 tanganing makauli na hali sa opisina. By being attentive to our attitudes,
Such ordinary events can be, quite literally, teach us something about waiting. Sabi kan sarong Jesuit psychologist and theologian si William Lynch, waiting is one of the greatest human acts, which often includes acceptance of darkness, of obscurity and failure, of fortitude and endurance beyond the merely rational. In such instances, our very existence or existential, moral, and spiritual lives, indeed our totality, are at stake in the waiting time. Ang simbahan na Katoliko kita, kinuha niya to ang kagayunan kan paghalat na ini, asin ipinagkaagta sa satuyang liturhiya, sa satuyang pagsamba, sa pagtaong forma, sa satuyang pagtubod. Kung malata nindo, bago mag-Christmas, igwanin paghalat, ang panahon kan Adviento. Bago man ang selebrasyon kang Paschal Mystery ni Jesucristo, asin sa selebrasyon niya to kan Easter, igwang paghalat na 40 aldaw, na inaapod niya tong Kwaresma. Maski sa ordinaryong panahon, pagabos ito paghalat, asin pinagtutukduan kitang mga Kristiyano na maghalat. Ining mga banal na mga panahon na ini, nagpupurify pa no sa satuya. Ining mga banal na panahon pa nung ini, minatransform sa satuya. Asin ang satuyang abilidad na maghalat, iyo ang nakataya sa satuyang eksperyensya kan Kristiyanong paglaom. Itong kapasidad na mahiling ang mahal na Diyos na naghihiro sa kinakban. Asin ngunya na aldaw, pinagsaselebrar niya to ining Domingo de Ramos, ining Palm Sunday or Sunday of the Lord's Passion. Asin minapon ini kan satuya na inaapod na Holy Week. Asin ang kahulugan asin natura kan satuyang buhay pagtubod nakabase sa semanang ini. Iyo ini ang semana na dapat pinakabanal asin pinakaharani kita sa mahal na Diyos. Pero minsan, o sa kadakla na beses nga ni, napapagal kita na maghalat. Itong pinag-aasam-asam ta na mahiling si Kristo, na nakasakay sa asno, nagiging paulit-ulit na sana. Asin minsan nagiging malabsaw na. Nya tatasiring ka ini. Because we know at the end of the story is the resurrection. Halo yun yung mga Father magprosesyon, dapat ngayon Friday na. Halo yun ngayon mag-Easter Vigil, luway-luway sa nakita. And because we already know these things, it is difficult for us to wait through Holy Week. But we must wait. Kinagaypuhan niya to na maghalat kita. Asin para rumon pa, ang pinag-iistorya, asin pinagpapabalikan sa satuya, sa semana na ini. Because the very realization and meaning of our Christian identity is summarized in the waiting time, that is the Holy Week. Sabi kan sarong parasurat, asin magayunon ini na punto, tangani na mas mahiling niyato kung ano talaga ang Semana Santa. The God in Jesus of Nazareth unnerves and disturbs us. His crucifixion and death disclose the chosen vulnerability of God, the willingness of God to come among us, to share our ordinary existence, to suffer with us, to suffer for us, to teach us to suffer suffering,
Jesus refuses all power to determine the choices of those who decide his fate and relinquishes all authority to overturn the trajectory that fear and anger have conceived. He stands before us as Messiah and King, but not the kind of Messiah and King for which we too so long have waited. Rather, Jesus of Nazareth stands before us not as an omnipotent sovereign, but bruised and battered, exposed and vulnerable, worn out in love to lead us to His beloved God, His Father and our Father. Ining Domingo de Ramos palan, literal, na pinag-iimbitaran kita na ining mga masunod na aldaw kan semanang ini, na punduhon ta kung anuman ang satuyang pinagigibo, asin makisumaro kita sa Diyos. Ang semana pala na ini, iyo ang panahon na maging simple kita, na magsilensyo, na idulot ang satuyang presensya, ang satuyang sadiri sa mahal na Diyos. Ang semana pala na ini, iyo ang panahon na kung sain ipapamati niya to ang satuyang pagkamuot sa paagi kan pakikisumaro niya to sa mga dukha, asin mga nawawalat sa sosyedad. Ang semana na ini banal, huli ta initaas sa krus si Kristo, tanganing mahiling ta ang pagkamuot kang Diyos. Sulugod ining semanang ini, na pinupunan niya to sa selebrasyon kay ining Palm Sunday, maging mabungas sa tuya, asin mas magtalubo kita sa pagkamuot sa mahal na Diyos asin sa tuyang kapwa. Matindugan nga, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita nga, boss, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit, asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtog niya, kagurang nanta, ipinangida mo ka na Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Napakusugan dataramo na sin halimbawa ni Jesus, mabibig kita sa satuyang Diyos no na Ama, nan kulog asin kagadanan kanseng aki magbunga sa to asin sa kabos, an satuyang simbag kay rakian sa imong banwaan kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan, para sa mga naglilingkod sa simbahan, na maimbod asin daing takot na nagbabalangibog kan marhay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa sato gabos na Kristiyano, na makanood kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalan, nin paglingkod asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaranin kaugmahan asin paglaom sa mga nakapalibot sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Kirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marhay na sosyedad, na mayo nin si Isay man na tinutungtungan, asin kung sain ang mga tao nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawa ranin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus, na nagpadago sa iyang dalanin pagtios, na siya sa nang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sindakan presensya nin kagurangnan, asin kantabang nin mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos, na ang mga maabot na aldaw kan Semana Santa, maging panahon nin grasya para sa sato, asin makadara sato na mas makarani sa kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Kirakian sa iyong banwaan kagurangnan. Diyos na samuyang Ama, hinanyugan sa muyang pamibi,
Asin tabahin kaming masabutan ang lingwahe, nin pagsarig asin pagkaherak. Pagipagulian asin pagpapasalamat nin katalingkasan asin pagkasabot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mga tugang, tanganingan sa ko, asidan sa idungatang, makumalugod kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kan pasyon, kan bugtong mong aki, an pagkaherak mo nagin harani sa mo, tanganing dawa bako kaming maninigo kay yan, huli kan sa mong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, makamtan miyan sa imong pagkaherak, na sa mong linalaoman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, batano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tadawa siya ding sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala, asin mag-ako nin bakong matanos, na hatol para sa mga masumbikal. An sa iyang kagadanan nagpara kan sa mong mga karatan, asin ang pagkabuhay niya liwat, nagwara sa mo kan kaligtasan. Kaya kaibak ang gabos na angeles, nag-uumaw kami sa imo, sa magayagayang selebrasyon, nagsasabi. Kagurangnan ni ganang banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo.
Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwas siya ni tinapay, asin magpasalamat binakini, asin dinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magaho ka mo gabos, asin magakan kini, tainian sa kuyang hawak, de dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin maginom kini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitong panagapagayagaya sa imo, bagkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon na sinpinatuod kang Diyos no nakawalian, nangahas kitang magsabi. Magdalena
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigua, na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tandaan in katoninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, sa Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Tao kasi dugo ni Kristo sakod sa bukay tayo kasantoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na spirito sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa god paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sa god paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog puan ka, boss. Mamibi kita. Kagurangnan kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming ngayong-ayos sa imo, namimibi, tanganing kaming ginigibo mong maglawom sa tinutubod mi, huli sa pagkagadan kan sa imong aki. Gibuhon mong makaabot sa samong minamawot, huli man sa iya man sanang pagkabuhay liwat, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Alay Kapwa Sunday. Ang natipon niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,399 pesos asin 20 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,471 pesos asin 90 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 2,209 pesos asin 50 centavos. Iniimbitaran po kamo na mag-atendir kan Parish Lenten Recollection sa Abril 16, pagkatapos kan misang alas 5:30 sa pagkahapon. Ang satuyang Recollection Master, iyo po si Father Siddhartha Bayona Chiong, OP. Sa Abril 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, kung saan dadarahon ta po ang satuyang tada canister, as in i-offer po ini sa offertory. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging samana. Mga anonymous na nagtao po nin sarong anonymous 5,000, saro 2,000 pesos, saro man po na 1,000 pesos, 700 pesos, tulong tig 500 pesos, asin sarong 300 pesos. RAC and Wellness Enterprises, 10,000 pesos. Ray Gianan, 2,000 pesos. Ramona May Porio, 1,500 pesos. Donation through GCash, 1,270 pesos. Diyos mabalos po. Matindog puan ka, boss. So may mga darang langkoy po, pakitaas. Tama, bendisyon kita. Diyos na makakamhan, sagod paman, pakabanalakan sa imong bendisyon, ining mga langkoy, tanganing kami nagsusunod sa pagrukyaw ni Kristong Hade, makaabot huli sa iya sa ding tapos na Jerusalem. Siya na nabubuhay ang sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan na nama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.